Malgre sa, kouma nou aprann yer, nou donn seki meyer, seki nou kontan, seki bon, enn kiksoz ki Allah pou satisfe avek sa, me malgre sa, enn dimoun pa gagn drwa fer gaspiyaz kan donn sadaqa. Malgre sa, enn dimoun pa gagn drwa fer gaspiyaz kan li fer lasarite. E si mo pa tronpe, kan mo pe an Damasi, mo pe tann enn frer, mo frer Shafiq, ti pe koz lor la. Alor, nou pa kapav lev tou seki nou ena, nou done. Nou pa kapav lev, kouma li mansione dan hadis de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, seki inportan a savwar, bann frer, kan nou fer sadaqa, fodre pa ki nou fer gaspiyaz. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan premie ayat Koran ki trouv dan soura Al-Isra, "Wala taj'al," a zot bizwin. Alor, mo tom dan enn pese. Mo tom dan enn pese parski lot la, li obligatwar, kisannla la, malgre kisannla li verti. Alor, sa se enn premie ayat Koran ki montre nou ki kan nou fer lasarite, nou fer, me san fer gaspiyaz. Zot napa fer gaspiyaz. Zot napa fer gaspiyaz. "Walam yaqturu", e osi, zot napa fer avar. Ena zis milie, setadir li donn enn kantite e li gard enn kantite. Alor sa se le vre prinsip islamik ki finn et etabli. Alor, me zot res lor le zis milie. Alor sa se nou premie pwin pou apre Fajr. Kan nou fer sadaqa, nou napa fer gaspiyaz. Deziem pwin, bann frer e bann ser, e 30em, depi yer swar, enn personn gagn drwa erit seki li finn donn an sarite. Kouma sa? Sa se enn masala tre inportan. Ena dimoun, par exanp, li ti donn so mama enn zafer kom sadaqa, so papa enn zafer kom sadaqa, ouswa enn pros fami ki li so eritie. Li so eritie. Alor, kan lapersonn finn mor, li pe trouve ki li pe al erit sa. Par exanp, li ti donn so mama, papa, kom sadaqa enn lakaz pou reste. Enn lakaz pou reste. Kan so mama, papa inn mor, e li pe al erit sa lakaz la, li dir, "Non, be sa mo ti deza donn an sadaqa. Sa mo ti deza donn an sadaqa," li refiz pran li. Non. Enn kiksoz ki mo'nn donn an sadaqa, kan mwa mo'nn done se sadaqa, li vinn so propriete. Demin kan li mor, mwa mo so eritie, mo erit li, alor mo gagn drwa san lamwinn problem, mo gagn drwa erit seki mo ti donn kom sadaqa. Alor, kouma li raporte par Buraida, li dir, pandan ki mo ti pe asiz kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn madam finn vinn kot li e leritaz finn retourn sa fi esklav la a twa. Kan twa to'nn donn sadaqa, to gagn to rekonpans, enn lot laspe dan din. Mintnan, leritaz, se enn lot issue. Alor, twa to pe erite mintnan, alhamdulillah, to finn gagn to rekonpans. Madam la finn demande, "Ya Rasoulillah, mo mama ti dwa enn mwa roza. Eski mo kapav gard roza de so par?" Leprofet finn dir li, "Gard roza de so par." Madam la finn demande, "Zame li finn fer hajj, ya Rasoulillah. Eski mo kapav fer hajj de so par?" Leprofet finn reponn, "Fer hajj an retour." Non, to donn sadaqa, fini. Parey kouma ou donn enn dimoun, enn pov, ou donn li zakat. Ou donn li zakat, ou donn li zakat. Yer ou donn li zakat, demin li invit ou enn walima kot li. Dir, "Non, mo donn li zakat, yer mo pa." Non. Sa se enn lot kiksoz. Ou donn li zakat, mintnan li pe invit ou, li ena lobligasion lor ou pou reponn a so lapel. E nou pran enn lot hadis ankor dan sa loptik la mem, enn personn finn vinn kot Rasoulillah e li finn dir, kouma raporte par Abdullah ibn Amr, "Mo ti donn mo mama enn zardin ki mo ti posede. Answit li finn mor e li pa finn kit okenn eritie exsepte mwa." Rasoulillah finn dir li, "To finn gagn to rekonpans e to zardin finn retourn a twa." Alor sa se enn deziem pwin pou se matin. Alor seki nou donn an sadaqa, apre nou erit li kom leritaz, pena okenn problem dedan. Trwaziem pwin e 31em, bann frer e bann ser, enn personn gagn drwa donn an kado kiksoz ki li finn gagn an sadaqa. Enn dimoun li gagn sadaqa, kler, li donn sa an kado enn lot dimoun, li gagn drwa. Parski li, pou li se kado, li nepli sadaqa. Alor li gagn drwa donn sa an kado, kouma raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, ti amenn enn laser kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn dir li, "Sa se seki kikenn finn donn Barira kom sadaqa, ya Rasoulillah, sa laser, sa laviann ki to pe gagne la la, entel ti donn sa, entel Barira, kom sadaqa." Alor Leprofet finn dir, "Pou li, laser la, li enn sadaqa, me pou mwa, li enn kado." Eski li kler la, bann frer? Parski boukou dimoun fer konfizion lor la. Boukou dimoun fer konfizion lor sa kiksoz la, alor zot gagn bann dout. Alor, selwi ki gagn li an sadaqa, sa fini, li terminn laba mem. Aster li, an retour, li pe donn sa kikenn kado, ouswa li finn invit kikenn, li finn kwi sa, li finn donn a manze, pena okenn problem dedan. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, rahimahullah ta'ala, si kikenn fer sadaqa lor li avek sa, akoz ki li enn pov, Setadir li finn resevwar kelke soz kom sadaqa pou li pov, e answit li, li donn sa an retour, an kado a enn dimoun ki ris, pena nanye de mal ladan, pena nanye de mal ladan. Nou katriem pwin pou se matin, se eski gagn drwa fer sadaqa lor bann koufar? Eski gagn drwa fer sadaqa lor bann koufar? Sa se enn masala, bann frer, li la dan din, me selman li pa nou lobzektif prinsipal. Alor, kouma nou konn tre bien, sadaqa li koumans se nou, nou bann fami, answit bann ki pros avek nou, answit bann mizilman ki merite, e si arive ena kit nesesite pou fer sadaqa lor enn kafir, nou gagn drwa fer. Nou gagn drwa fer. E pou plizier sazes ki bann oulama finn mansione pou montre bote de Lislam, etsetera. Alor, nou gagn drwa, wi, gagn drwa fer sadaqa lor enn kafir, pou ena kanmem enn linformasion. Me selman, de priorite, nou donn bann mizilman e nou donn bann ki pli pros avek nou. E li raporte ki Humayd, komkwa li finn dir, li finn demann Al-Hasan Al-Basri rahimahullah taala, eski ena rekonpans kan fer sadaqa lor enn Zwif oubien lor enn Nasara, eski ena rekonpans? Li finn reponn, dan sak bonn aksion ena rekonpans. Dan sak bonn aksion ena rekonpans. E Yahya Al-Imrani, li dir, As-Saymiri finn dir, sadaqa volonter, li pa enn problem. Setadir nafil, li pa enn problem si li fer li lor enn mizilman, enn kafir, enn zimmi, tousala se bann kafir, enn harbi, enn personn, enn kafir ki an ger avek bann mizilman, mem ki li rekomande ki li fer sa lor bann meyer dimoun. Kouma nou dir taler la, bann meyer dimoun, kisannla? Se bann mizilman. Alor, mem ki li rekomande pou fer lor bann meyer dimoun, bann mizilman, alor, bannla ki ena priorite lor nou sadaqa, me si arive ena kit nesesite pou fer sadaqa lor bann koufar, alor, tout kategori konfondi, nou gagn drwa fer sadaqa lor zot. Al-Imam An-Nawawi, li dir konsernan sa masala la, si li fer sadaqa lor enn fasiq, enn perver mizilman, oubien lor enn kafir, ki li swa Zwif, ki li swa kretien, Nasara, ou Majousi, mem bann adorater dife, alor li permisib e an gro ena rekonpans ladan. Nou pran parol de Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, avan nou pas a lot pwin, li dir, donn lasarite o non-mizilman, li permisib e ena rekonpans ladan, si sa non-mizilman la, li an bezwin de sa sadaqa. E parmi bann kiksoz ankor ki montre nou linportans de sa gran ibadat ki apel sadaqa, lasarite, bann frer e bann ser, e bann kiksoz ki inportan pou kone konsernan sadaqa, se pa tou dimoun ki merit sadaqa. Parmi bann mizilman, ena sertenn fami, ena sertenn bann tribi ki nou pa gagn drwa donn zot sadaqa. Alor, parmi nou gagn Banu Hashim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lafami, alor li pa permisib nou donn sadaqa, ki li swa zakat, ki li swa pe inport ki tip de sadaqa, a Banu Hashim. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa sadaqa la, se ordir de bann dimoun. Koumadir larzan sal de bann dimoun ki zot tire pou pirifie zot rises, me pou le resipian ki pe resevwar, li pa larzan sal. Se ordir, par exanp, de mwa, mo donn sa enn dimoun, pou mwa, li enn ordir. Li enn larzan sal ki mo tire pou pirifie mo rises. Me lapersonn ki resevwar li, le resipian, pou li, li pa ordir. Parski ena dimoun mal interpret sa bann kiksoz la, akoz sa nou pe atir latansion lor la. Ah, zakat, se ordir de bann dimoun, larzan sal. Alor, mo gagn larzan sal, mwa. Parey kouma lintere. Pou mwa, li ordir, kan mo tire, mo donn enn pov, ouswa enn ki merite, li pa enn kiksoz ki ordir. Alor, sa sadaqa la, se ordir de bann dimoun, li napa permisib ni pou Muhammad e ni pou lafami de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanta sadaqa a Banu Hashim, sa li permisib. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, kanta sadaqa volonter, gagn drwa donn sa a Banu Hashim, sa se lopinion mazorite de bann savan. Nou finn dir, hein. Kanta sadaqa a Banu Hashim, sa li permisib. Zakat a Banu Hashim, sa ki li pa permisib. Alor, mo redir, zakat ki koni kom zakat, le pilier de Lislam, alor sa se, nou pa donn sa a Banu Hashim, me kanta sadaqa, nou gagn drwa donn a Banu Hashim, lafami di Profet alayhi salatu wassalam. Parmi bann pwin ankor, bann frer, konsernan sa gran ibadat ki apel sadaqa, se nou fer lasarite. Yer, mo pa pe rapel exakteman sa ki ti koz lor la, li ti pas lor la plito, nou fer lasarite, sadaqa, mem avek tigit ki nou posede. Savedir, enn dimoun kan li pov, li panse, me li zis resevwar sadaqa, li pa fer sadaqa. Okontrer, okontrer, alor, kouma nou finn dir, laksion la ki konte, pa lakantite. Laksion la, li akonpagne par lasinserite, pou le plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn zour, par exanp, li ena zis 10 roupi dan so pos, ouswa nou dir li ena 10 roupi, li tir 25 sou, li koul sa dan bwat masjid. Me sa mem tou li ena. Sa mem tou li ena 10 roupi, li tir 25 sou, li koul sa dan bwat masjid. Dan sa fason la, alor, enn pov osi, li kapav fer sadaqa. Alor, pa neseserman pov. Mem enn ris, li fer sadaqa, mem avek enn tigit de seki li ena, pena okenn problem ladan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi zot, selwi ki kapav protez kont dife lanfer. Parmi zot, selwi ki kapav protez kont dife lanfer, mem par donn an sadaqa lamwatie tam. Ki li fer? Lamwatie tam, ki valer li ena? Ki li reprezante? Li pa reprezant nanye, li pena okenn valer. Me selman laksion ki konte, laksion sinbolik ki konte, alor pou le plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou gagn drwa fer charite, mem avek tigit seki nou posede. Raporte par Abdullah ibn Abu Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, kan ayat sadaqa finn desann, nou ti pe travay kom porter, afin ki nou gagn larzan pou fer lasarite. Enn personn finn vini e li finn donn boukou kiksoz an sadaqa. Bann mounafik finn dir, li pe montre lizie dimoun. Li pe montre lizie dimoun. E sa bann kategori dimoun la, dan tou lepok pou existe sa, mem kan to bon ou fer, alor zot pou trouv pa bon. Alor sa sahabi la, inn donn boukou kiksoz an sadaqa, e bann la finn dir, li pe montre lizie dimoun. Enn lot personn finn vini e li finn donn enn sa, enn mezir sa, enn kantite nouritir an sadaqa, bann la finn dir, Allah li pa an bezwin de sannla so sa. Lot la inn donn boukou, li pe donn, li pe fer pou montre lizie dimoun. Sannla inn donn enn tipe, enn sa, se enn mezir sa. Alor, sa, Allah pou bizin sa, sa kantite la, dan fason la. Alor, sa ayat la finn desann. Ki ayat? الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. Alor, bann ki invok bann moumin, bann ki, sorry, bann ki mok bann moumin, ki pe fer lasarite volonterman, e bann moumin ki pa pe trouv exsepte seki dan zot kapasite. Donk, sakenn pe donn selon so kapasite. Alor, sa bann la, nanye zot pa pe trouv bon, bann mounafik, bann la ironiz sa bann moumin la. Bann la ironiz, fer enn espes de mokri, de boufonnri avek sa bann la. Allah pou ironiz bann la, e bann la pou gagn enn pinision douloure. Alor, bann mounafik, Allah ki pou ironiz zot, Allah ki pou pran zot kont, e enn pinision douloure ki finn rezerve pou zot kot Allah subhanahu wa ta'ala. Raporte par Abu Huraira, li dir, Rasoulullah finn dir, enn dirham finn depas 100 000 dirham. Enn dirham finn depas 100 000 dirham. Bann sahaba finn demande, "Ya Rasoulullah, kouma sa? Kouma sa enn dirham li depas 100 000 dirham?" Leprofet finn dir, enn personn li ena selman 2 dirham. Li ena selman 2 dirham, e li pran enn ladan, setadir 50% de seki li posede, e li fer sadaqa avek sa. E li fer sadaqa avek sa. Enn lot personn, li ena boukou larzan, li pran 100 000 depi le flan de so rises, e li fer sadaqa avek sa. Alor, sa dimoun ena boukou larzan, li tir 100 000. Sif la, li paret gro, me an konparezon, kan nou get kantite ki li ena, li donn bien, bien tigit. Tandis sa la, li ena zis 2 dirham, li donn konbien? 50% de so rises. Alor, dan sa fason la, 1 dirham finn depas sa 100 000 dirham ki lot la finn done. Par exanp, enn dimoun, li ena 10 milion dan labank. Li tir 100 000, li donn. 100 000, enn gro sif, vreman ti. Sa la ena zis 1000 roupi dan labank, li tir 500 roupi, li donn. Li donn 50% de so rises, donk 500 roupi, li depas 100 000 roupi. Dan sa fason la, 1 dirham finn depas 100 000 dirham. E raporte par Abdullah ibn al-Khathami, li dir, Rasoulullah ti kestione ki aksion ki meyer. Li finn reponn, debout longman dan salat. Kan nou pe dir debout longman dan salat, se dan salat tahajjud, dan salat qiyam. Kikenn finn demande, kel sadaqa meyer, ya Rasoulullah? Leprofet finn dir, zefor de selwi ki ena tigit. Savedir enn dimoun, li ena tigit, me li fer zefor pou donn sadaqa, malgre ki li ena tigit. Sa sadaqa la, se li meyer. Parski normalman, enn ris, pa bizin dir, ale, fer sadaqa, parski to sipoze fer boukou sadaqa, twa. Sirtou twa ris, to sipoze fer boukou. Me enn dimoun ki pa ena, li preske pa ena nanye, malgre sa, li pe fer zefor pou done. Alor, so zefor, konpare avek lot la, la bizin rapel li, ale, donn sadaqa, sa la la, non, li pe ena, li ena tigit, li pena boukou, li ena tigit, plis lot la, li pe fer zefor pou done. Li meyer ant sa de la, pena dout, sa la la, li meyer ki lot la la. E nou terminn avek enn dernie pwin, bann frer, bann ser, se, mo krwar frer Shafik ti koz lor la, sou so koreksion, ouswa sou so, pa atann ou fini mor. Anou, sa de Shafik la. Hein? Pa atann ou mor, lerla pou al fer sadaka lor ou nom. Hein? Shafik ti koz lor la, so frer zimo. Ale, fer konfizion. Pa atann kan fini mor. Ou mor, lerla ou fer ou bann zanfan, ou fer sadaka lor ou nom, si bann la fer, alhamdulillah, fa biha wa ni'ma. Alor, si nou pran hadis kot Leprofet inn mansionn set fason nou profit enn mor apre so lamor. Me selman, pran hadis la, ou fini met maximum an pratik ladan, avan ou mor. Avan ou mor. Ena boukou kiksoz ki nou kapav fini fer avan nou mor. E normalman, bann frer, kan pe koz sadaka ki nou kapav profite avek li apre nou lamor, se sadaka ki jariya, parski kouma Sheikh Salih Al-Fawzan li dir, sadaka li diviz an de, enn sadaka ki pa jariya, enn sadaka ki jariya. Par exanp, enn dimoun vinn tap mo laport, li fin. Mo lev enn pla manze, mo donn li. Fini, li manze, apre li dir, "Al twalet, fini." Sadaka inn terminn par la mem. Mo gagn rekonpans, me li terminn par la mem. Me mo ranz enn masjid. Mo ranz enn masjid. Mo fer fouy enn pwi, kler, ouswa mo ranz enn Darul Uloum, kot fer tahfiz al-Quran, mo ranz enn lekol islamik, dan le vrai sens du mot. Alor, kot pe aprann, pe propaz ledikasion de din, me tan ki lekol la roule, tan ki pwi la gagn delo, delo sourse, tan ki masjid la an servis, alhamdulillah, ou kontign gagne apre ou lamor. Alor, swaye malin dan fer sadaka. Hein? Swaye malin dan fer sadaka, fer sa kalite sadaka la. Donk, fer sadaka ki dimoun pou profite avek sa apre so lamor. Ki dimoun pou profite avek sa apre so lamor. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadis la, enn long hadis, ena set kiksoz ladan. E pa tou ki jariya ladan, me lamazorite ki jariya, kler, alor, tan kapav fer sa kalite sadaka la. E hadis ki pli fame dan sa sapit la, bann frer, bann ser, se hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn insan mor, kan enn insan li mor, alor li aret fer bon aksion exsepte atraver trwa mwayin. Setadir, aret gagn rekonpans, definitivman, aksion arete, rekonpans aret gagne, exsepte atraver trwa mwayin, li kontigne gagn sawab. Sa apel sadaka jariya. Enn kiksoz ki so sawab kontiniel. Alor, li dir, enn sadaka jariya. Ena boukou lexanp. Kouma nou finn site masjid, Darul Uloum, madrasa, lekol islamik, fouy pwi, e Rasoulillah met lanfaz lor la. Delo, se meyer sadaka. Se enn parmi bann meyer sadaka ki enn dimoun kapav fer. Aster ena dimoun panse, wi, me sa bizin al Madagaskar mem pou fouy pwi, ouswa bizin al dan Mozanbik, ouswa dan Senegal, dan lil Gorée laba. Non, pa neseser. Pa neseser. E nou gagn drwa, kouma sertin oulama dir, kouma Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, hafizahullah ta'ala, li dir, ena enn pratik azordi, nou tou dan Moris, nou kapav met sa an pratik. Delo potab, kler, delo potab, nou fer enn sistem kot nou, nou tir enn robine andeor nou baraz piblik, apre nou mete laba delo potab pou piblik. Kler? Se sadaka jariya. Parski delo, touletan nou pou servi delo, pa neseserman al fouy enn pwi. Alor, si mo pa tronpe dan Plaine Magnien, mo trouv sa kelkepar. Si mo pa tronpe dan Plaine Magnien, mo trouv sa kelkepar. E par lord Allah, avek lansegnman bann frer, nou konn boukou bann frer inn fer sa. Kler, pa delo tank, se pa delo la. Se enn fason, enn sadaka jariya avek delo, meyer sadaka ki nou kapav fer. Donk, enn sadaka ki jariya, alor dan sa hadis la, isi li mansionn selman trwa, ouswa li mansionn sadaka jariya, dan hadis la li mansionn enn larivier. Enn larivier ki pe traverse, kler, alor enn dimoun ki li fer, li vini, li fouy bann kwa, bann kanal, dan drwat, gos avek li, li fer delo la al par isi, li fer delo la al par isi. Dan sa fason la, dimoun profite avek sa. Li al debous enn larivier, li al debous enn lasours, inn bouse, alor li fer fouy li, li debous li, li anlev bann salte ki ena ladan, pou so dilo kontign sourse, kontign marse. Alor sa se bann lexanp de bann sadaka jariya ki enn dimoun kapav fer. E deziem, li dir enn konesans ki profitab. Enn konesans ki profitab, e li enn form de sadaka. Enn konesans ki mo'nn partaz a dimoun, swa mo'nn ansegn dimoun kelke soz, swa enn masala dan din, ou mem enn soura, mem enn soura. Alor, enn konesans profitab ki dimoun la touletan li pou avek sa konesans la. A sak fwa ki li met sa an pratik, mo pou kontign gagn la dan mo kabar e mo pou kontign alourdir mo balans de bann aksion lezour di Qiyama. E trwaziem e dernie, li dir, enn bon zanfan ki fer dwa pou li, enn bon zanfan ki fer dwa pou li. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parmi lezaksion de hasanat d'enn mu'min ki zwenn li apre so lamor, enn konesans ki li finn ansegn. Deziem, e li finn ansegn e li finn partaze. Enn bon zanfan ki li finn kite. Trwaziem, li dir enn mushaf ki li finn donn an eritaz. E enn parmi bann sadaqa jariya ankor ki nou kapav fer, se atraver mushaf. Atraver mushaf. Selman dan nou bann masjid, pa done, ena tro boukou mushaf garde. Nou pa ve dir pa donn mushaf, me pran prekosion, al donn dan bann plas kot dimoun merite. E enn frer, souvan defwa, li dir mwa, dan Masjid Al-Huda wa Nour, kan mo rantre, pa bwat mushaf garde laba. Tel masjid mo'nn ale dan vil, mo trouv pa bwat mushaf garde laba. Dan Lafrik, e dimoun pena mushaf. Li vre, li vre. Kler? Alor, pe fer zefor avoye. Fer zefor avoye. Alor, selwi ki dispoze pou avoye dan Lafrik, li kontakte Bhai Shafiq, nou avoy li, inshallah. Inshallah taala, li konsider kanmem enn sadaqa jariya pou li. Sa kou li pik mwa avek sa. Me ena, me kifer nou pa avoye? Nou pa, sorry, mo kas to. Alor, kifer nou pa avoye? Alor, nou finanse, nou avoy li. Par permision Allah subhanahu wa taala. E li bon fer sorti, nou kontakte bann lorganizasion. Exactement. Exactement. Nou, frer Shafiq fer resorti, nou kontakte sertenn lorganizasion, me kler, zot pa finn fer nanye. Nou, komie nou kapav, mo kone kan nou vwayaze, nou al Maligaskar, nou deza amene. Nou deza amene parski, wallahi l-azim, koze la li vre. Koze la li vre, profeser vinn dan klas, dan sertenn pei dan Lafrik, li vinn dan klas, li dikte sa soura, ouswa sa paz, sa plas, sa kelke verse ki bann zelev dan klas bizin aprann par ker, bann la ekrir. Zot ekrir li avek lank, banbou, ouswa mwayin ki Allah finn donn zot. Se pa zistwar, an fet, se laverite. Zot ekrir li, swa lor enn bout karton, swa lor enn bout dibwa, e zot aprann dan sa fason. Zot aprann dan sa fason la. Donk sa se enn parmi bann meyer sadaqa jariya ki nou kapav fer, se donn mushaf an eritaz. E souvan defwa, nou atir latansion lor bann frer, bann ser kontan donn mushaf. Lefet ki mansione dan hadis la kom sadaqa jariya, donn mushaf dan Masjid An-Nabawi e Al-Haram Al-Makki. Pena dout, se enn bon aksion. Me si ou le ou mushaf li res dan sa de plas la, parski dimoun, li koumsa, natir insan li koumsa, li trouv laba meyer pou done. Si ou le ou mushaf res dan Masjid Nabawi e Masjid Al-Haram Al-Makki, ou bizin fer malin. Ou bizin fer malin. Kan ou aste mushaf pou met laba, kler, pa aste ninport kalite mushaf. Ou bizin aste mem model ki met dan Masjid An-Nabawi. Ou trouve ena bann dimoun ki pase spesial, zot pas pengn fin, tou seki pa mem model avek seki ena laba, zot ramase. E tou seki inn met estanp waqf lor la. Tou seki met estanp waqf. Alor, sa model ki ena dan Masjid Nabawi e Masjid Al-Haram Al-Makki, vande deor. Ou bizin demann li model ki ena dan Masjid Nabawi e ou anpes li met sa, kot pou al aste mushaf, li met enn estanp lor la. Enn fwa ki ena sa, bann la tir li, zot avoy li lot plas, pena dout. Zot avoy li lot plas, zot partaz dan bann lezot pei. Me selman si ou le li laba, se enn plas, nou tou konn so valer. Si ou anvi ou mushaf res dan sa de masjid, sa de fason la ki bann oulama finn atir latansion pou mushaf res laba. Alor, donn enn mushaf an eritaz. E enn masjid ki li finn konstrir, enn masjid ki li finn konstrir, sa se enn bann meyer sadaqa jariya ki nou kapav fer. Kler? Sa se Al-Huda wa Nour fer, nou pa kokin masjid. Kler? Kouma sertenn dimoun dir, nou ranz masjid par permision Allah, ouswa nou lwe. Kifer bizin ezite pou dir li? Swa nou lwe batiman, nou konverti li an masjid ziska nou ranze. E kokin masjid, nou pa kokin par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun la trouv konn fer diferans, me sa se sans, sa se nonsens. Me vinn koz sans kot mwa, lerla nou ale. Vinn koz sans kot mwa, lerla nou ale, me nou pa kokin masjid. Nou napa kokin masjid. E alhamdulillah, nou ena plizier proze, kler, ki bann masjid an konstriksion, seli ki anvi fer sadaqa jariya, li vini, swa li konplet masjid la an antie, swa li donn 10 blok isi, enn blok osi, li konsider kom ou finn partisipe dan konstrir masjid. Alor, nou ena plizier proze an se moman, a Coromandel, a Holyrood, Vacoas, Coromandel, e nou ena ki kot sa ankor, rapel mwa? Chemin Granier, ankor, donk, bizin tir dan later, ena Curepipe kot mwa. Alor, ena plizier proze pe vini par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pou koze, li fasil, vinn demann nou, e nou pa pou vinn fer listorik, ki kouma nou trime pou aste later, pou fer leve de fon e pou konstrir kot nou finn arive. Alhamdulillah, nou pa bann voler masjid. Alor, enn masjid ki li finn konstrir, nimero 5, enn lakaz ki li finn konstrir pou le vwayazer. Sa, nou dir kaziman inexistan. Sirtou bann ki res dan Plaine Magnien, sa la. Ena laeropor pre la. Ranz enn lakaz, kler, e gard li pou bann vwayazer. Gard li pou bann vwayazer. Dan boukou pei, ena sa bann fer. E si mo pa tronpe, sertin bann Saoudien inn deza propoz mwa sa kiksoz la. Inn deza propoz mwa sa kiksoz la, nou pa deza koz sa isi avek Frer Shafik, si kapav fer enn espes shukka, enn studio koumsa, kler, alor bann vwayazer, zot vini, zot kapav res ladan. E pou bann bonn koz, pou bann bonn koz. Alor, konstrir pou, konstrir enn lakaz pou bann vwayazer, zot profite avek sa. Bann dimoun ki pe sorti pou enn vwayaz, pou enn bonn koz, pou enn bonn koz. Nimero 6, enn larivier ki li finn donn li enn bwa, kouma taler nou ti dir. Enn larivier, ki vedir sa, donn enn bonn bwa? Alor, enn bann alim kontanporin ki vinn explik sa hadis la, seki mo rapel, se Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili. Mashallah, enn zoli explikasion de sa hadis la. Enn larivier, li finn donn li enn bwa. Setadir, li deza la, me li obstrie par bann dese ki dimoun finn zet ladan. E pena, kouma ou konn tre bien, nou, sirtou nou Moris, kouma dir, enn meyer plas pou al zet salte sa, dan larivier. Alor, li anlev sa bann ordir la, ouswa li finn fer fouy bann brans. Li finn fer fouy bann brans pou delo la, li al dan diferan direksion. Sa, selman, dan Moris pa al fer sa, gouvernman pou ramas ou pou ale. Alor sa, bizin ena lotorizasion. Nou ve dir, me si ena laposibilite pou fer sa, enn dimoun kapav fer sa kom sadaqa jariya. E setiem e dernie, li dir enn sadaqa ki li finn tire depi so rises pandan ki li ti an bonn sante e li ti vivan, sa zwenn li. Setadir, kan nou ankor vivan, ena de kriter ki inn mansione dan hadis la, nou ankor vivan e nou an bonn sante. Alor, dan nou vivan, fini fer sa bann tip de sadaqa ki nou finn mansione la, enn ladan, e sirtou kan nou an bonn sante. Parski kouma yer nou ti aprann, enn dimoun kan li finn ariv dan so maladi, li ale trouve zafer pa bon, alor petet sa kapav pa fer so sadaqa aksepte parski li pe fer sa dan petet pou enn lot lintansion. Donk, fer li kan nou ankor an bonn sante, nou ankor ena tou nou leta fizik ankor pe fonksione normalman, finn fer bann sadaqa e par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dir sa pou zwenn li. Setadir li kontign vinn dan so kont apre so lamor. Vwala bann frer, nou explikasion, nou elaborasion, li terminn isi. Alor, si zot trouve 35 pwin ki finn mansione depi yer. Ti pe fer resortir lor sa zafer, setadir konstriksion masjid, madrasa, parski ena dimoun, zot tou masjid, se masjid, mem pe prodwir khawarij, pe prodwir bidati. Wi. Alor, si bon, ti pe enn lanfan. Ale, mo fer Shafik pe atir latansion. Kler, alor, kan nou done, nou donn pou enn bon koz. Kler, alor, nou konn tre bien. E ena dimoun dir nou, be kifer to pa pran zis avek to kalite, twa? Non, nou pran avek tou kalite, nou. Nou pran avek tou kalite pou to gagn rekonpans. Me nou pa donn tou kalite, parski donn tou kalite, pa gagn rekonpans dan donn tou kalite. Dan pran avek tou kalite, ena rekonpans. Mo mem mo gagn rekonpans, e li mem Allah kapav efas, expie inpe so bann pese, so bann legarman. Alor, kan nou pe done, kouma frer Shafik pe dir, masjid, ki li swa Darul Uloum, ki li swa madrasa, get bien, tansion ou pe donn enn plas kot pe propaz bida, pe propaz legarman, pe propaz shirk, ou pe kontribie dan propaz shirk. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Mo al donn dan enn masjid ki la 12 Rabiul Awwal pou met 10 deg briani e pou fer fet. Me mo al kontribie dan sa kalite masjid la, ou pe kontribie dan propaz foste. Donk, dan plas ou gagn rekonpans, ou gagn pese. E kouma Ibn al-Jawzi, li mansionn sa dan so liv Talbis Iblis, li Li dir Shaitan, e Ibn al-Qayyim osi finn mansionn sa. Li dir Shaitan, li fouy plizier bann trou. Shaitan, li fouy plizier bann trou dan nou semin. Enn gran trou. Answit, enn tigit pli tipti, li ale koumsa, li fouy enn ti trou. Si to pa'nn tom dan gran la, to vinn tom dan enn de sa sis restan la. Si to pa'nn tom dan bann avan la, to pou tom dan dernie la. To oblize tom dan enn de sa sis trou la. E enn parmi bann fason ki Shaitan travay, se li fer nou fer bon travay, me an dezobeisan Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se enn fason kouma nou fer bon travay. Sadaqa, se enn bon travay? Bon travay. Me kot mo'nn donn li? Resipian. Resipian la korek? Li napa korek. Li napa korek. Parey kouma enn dimoun, li pe pran, kouma sa apel, dimiel, li pe met ansam avek pwazon. Enn resipian ki ena deza pwazon ladan. Mo pran dimiel. Dimiel la, enn bon kiksoz, pa enn bon kiksoz? Pena dout. Mo pran li, mo met li dan enn resipian ki deza ena pwazon ladan. Li korek? Resipian la pa bon. Alor, koumsa mem kan nou done, donn dan bann bon koz. Kan nou dir fi sabilillah, nou dir fi sabilillah. Li pa kapav fi sabil ash-shaytan ouswa sabil at-taghut. Mo pa kapav kontribie dan enn masjid ki pe fer dimoun revolte, et cetera, et cetera. Kouma Frer Shafik pe dir, pe invit ver manhaj de bann Khawarij, ouswa Ikhwanul Muslimin, et cetera, et cetera. Alor, konpran bien sa kiksoz la, se pa, ena dimoun, mwa, mo pa fer diferans, mwa. Partou mo ale, mwa. Partou to ale. Partou to ale. Alor, li pa bon prinsip islamik la. Li pa enn prinsip islamik. Mwa, mo korek ar zot tou. Mwa, mo kontribie zot tou, mwa. Kler? Alor, se pa enn kiksoz ki korek. Parski, kouma nou aprann yer, Allah, li demann nou pou fer sadaqa dan bon koz, bon kalite, e donn selwi ki merite. Donk, enn fason koze, sa bann la, zot napa merite, parski se pe konper dan lemal e transgresion lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo espere, e seki nou finn dir la, li sifi pou zot konpran sa pwin ki nou rod fer la, bann frer, bann ser. Alor, parey kouma mem zakat osi, bann oulama finn atir latansion lor la, akoz sa ki Lislam finn elabor bann resipian de la zakat. Bann resipian de la zakat, ena wit resipian ladan kot nou, nou kapav dir trwa ladan ki pli existe kot nou, se bann faqir, bann miskin e bann ki lourdeman andete, bann gharimin. Sa trwa la existe kot nou, tandis ki bann ki travay lor zakat. Ena enn sistem kot nou ki zot pran zakat, pena sa sistem la. Kler? Dan semin Allah, dan semin Allah, nou kapav dir, me jihad pa existe, hajj rant ladan. Kouma bann oulama dir, fi sabilillah, dan ayat Quran la, pe mansionn dan jihad, e bann ki pe al fer hajj, zot pena lakantite, nou donn zot zakat. Dizon, nou kapav dir enn trwaziem kategori, ouswa enn katriem kategori, kler, ouswa enn katriem kategori ki existe kot nou. Me si nou pa donn sa bann resipian la, e nou konn tre bien, zakat, se enn sadaqa ki obligatwar. Si enn dimoun ki pa merite, li gagn pese. Donk, parey koumsa, enn sadaqa, kan mo pe donn kontribision dan enn masjid, si bann la pa merit sa, mwa mem mo gagn pese an premie. Mwa mem mo gagn pese parski kifer, mo pe konper dan lemal. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou fer sa ibadat la, akonplir li kom dwatet. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li dekoul lakonpreansion de seki nou ekoute dan nou.